Зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, уӕ изӕр хорз! Эфиры информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Хорз лӕвар кусджытӕ ӕмӕ хъӕууон цӕрджытӕн цытджын уавӕры байгом фӕндаг дыргъдон Южный садмӕ. Хорз уавӕртӕ туристтӕ ӕмӕ бынӕттон цӕрджытӕн Дзимыргоммӕ арӕзт ӕрцыд фӕндаг. Иуварс ӕрцыд бирӕазон проблемӕ. Уӕлвӕткон уавӕрты министрады кусджытӕ ифтонг ӕрцыдысты пенситӕй. Хӕрзвадат фӕндаг дыргъдонмӕ. Нырӕй фӕстӕмӕ фӕрогдӕр уыдзӕн кусджыты уавӕр дыргъдон Южный садмӕ цӕугӕйӕ. Ардӕм асфальтгонд ӕрцыд фӕндаг ӕмӕ хорз лӕвар ссис хъӕууон цӕрджытӕн дӕр. Абон йӕ баконды цытджын церемонийы хайад райста бирӕ адӕм, се хсӕн нӕ исӕн къорд дӕр. Цхинвалы районы цытджын ӕгъдауӕй гом ӕрцыд дыргъдон Южный садмӕ ног фӕндаг. Символикон сырхлент алыг кӕныны кадджын бар лӕвӕрд ӕрцыд экономикон райрӕзты министр Хъотайты Сӕрмӕтӕн ӕмӕ дыргъдоны директор Бекъойты Леванӕн. Йӕ дӕргъ 2 километры кӕмӕн у, уыцы фӕндаг Цхинвалӕй Къостайы хъӕумӕ фӕндаг иу кӕны дыргъдоны территориимӕ. Ацы фӕндаг хӕрзарӕзт кӕй ӕрцыд, уый бирӕ бӕрцӕй фӕрогдӕр кӕндзӕн дыргъдоны кусджыты куысты уавӕртӕ, афтӕ ма стыр лӕвар ссудзӕн хъӕуы цӕрджытӕн дӕр. Абон мадзалы хайад райстой бӕрнон бынӕтты кусджытӕй бирӕтӕ, хъӕуы цӕрджытӕ ӕмӕ дыргъдоны кусджытӕ. Уазджытыл ӕмбӕлдысты ирон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ, ӕртӕ уӕлибых ӕмӕ бӕгӕныйы къӕхцимӕ. Сау фӕзӕгътам, сауӕй кӕнгӕ уолчидӕр нӕ сӕрд, нӕ сумбун. Мах сау фӕзӕгъсӕм алхатт дӕр ӕгӕмун ныхсау лӕвар кӕнӕд. Ас сӕрды нӕнизинадӕй хуыздӕр ничи нӕнизинад ирон адӕмӕн сеуӕнгты сыфтау ӕнӕалхатт дӕр ӕгӕмун нӕ. Сауӕн ирон адӕм куы фӕкувын байдайы, кӕд сӕ дыккаг куывдӕй алхатт дӕр Уастырджиан. А Уастырджи фӕзӕгътам, нӕ фӕндагыл хизгӕйӕ, Уастырджиан нӕхи фӕфӕзӕхсын байдайӕм мӕнӕ Уастырджиа сызгъӕрин базыры бындарӕг уӕд алхатт дӕр мӕнӕн. Мӕнӕ хас фӕндаг та, амондджыны фӕндаг уӕд. Ногарӕзт фӕндагыл абон фыццагдӕр рацыдысты дыргъдоны кусӕг машинӕтӕ. Дыргъдон Южный сады фӕндаг байгом кӕныны церемони хайад райстой Хуссар Ирыстоны хӕсбарджын минӕвар Уӕрӕсейы Федерацийы Гасситы Знауыр, экономикон райрӕзты министр Хъотайты Сӕрмӕт, фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министр Джиоты Ӕхсар, дыргъдоны директор Бекъойты Леван, компанийы къухдариуӕгад, Къуындӕг бӕрндзинады ӕхсӕнад Южный сады къухдариуӕггӕнӕг Тъатъаонты Александры сӕргълӕудӕй, Уӕрӕсейаг историон ӕхсӕнады разамынады сӕргълӕууӕг Гагкуты Руслан ӕмӕ ӕндӕр официалон гоймӕгтӕ. Экономикон райрӕзты министр Хъотайты Сӕрмӕт банысан кодта, зӕгъгӕ, Южный сад ӕрмӕст куыстуат нӕу, фӕлӕ ма нӕ экспорты локомотив дӕр. Ацӕугӕ азы уый 6,5 тоннӕ продукци арвыста республикӕйӕн ӕддӕмӕ, ома Хуссар Ирыстоны хъӕуы хӕдзарадон продукцийы экспортӕн йӕ 90%. Уый ма президенты номӕй бузныджы ныхӕстӕ загъта, ацы хӕрзиуӕгон хъуыддаг чи аразы, уыдонӕн се ппӕтӕн дӕр. Хочется поблагодарить сегодня Александра Борисовича, Знаура Николаевича от лица президента. Благодарю вас за то, что сегодня этот праздник для нас состоялся. Конечно же, и коллектив Южного сада делал очень многое для того, чтобы сегодняшний праздник у нас состоялся. Благодаря вашим усилиям, благодаря вашему вниманию и содействию руководства республики, сегодня мы можем радоваться вот такому красивому проекту. Хочется поблагодарить и строителей, которые сегодня обеспечили заасфальтированную дорогу. Предприятие «Южный сад» на сегодня оказывает во многом колоссальную поддержку республики, в том числе и за счет своей благотворительной деятельности. Южный сады филиалы къухдариуӕггӕнӕг Бекъойты Леван банысан кодта, зӕгъгӕ, нырыккон домӕнтӕн дзуапдӕттӕг фӕндаг ам кӕй нӕ уыд, уый зындзинӕдтӕ ӕвзарын кодта тыллӕг ӕфснайыны ӕмӕ ласыны рӕстӕджы. Ног арӕзт фӕндаг ӕнцонвадат уыдзӕн куыд кусджытӕн, афтӕ бынӕттон цӕрджытӕн дӕр. Проекты фӕлгӕты фӕндагыл арӕзт ӕрцыд къӕвдайы доны канализаци дӕр. Ӕхсызгон мын у бакӕнын абон ахӕм фӕндаг кӕсӕн лӕвар кӕнӕ нӕ хистӕртӕ хъӕуы адӕмӕн. Сулӕфджысты уыдон дӕр, сулӕфджысты нӕ кусджытӕ дӕр, сулӕфджысты бирӕ адӕм улӕфы мӕ сӕ ӕнсадмӕ мӕ балӕвар кодта сӕ джабӕгъзинад. Уже фылдӕрӕй-фылдӕр кӕнӕн адӕм дӕр улӕфынмӕ. Стыр бузныг зӕгъӕм нӕ хистӕртӕн. Стыр бузныг зӕгъын Знон Николаевичӕн, стыр бузныг зӕгъын Александр Борисовичӕн. Ахӕм зӕгъ хъуыддаг кӕй сарӕзтой. Балӕвар кодтой асфальт. Фарон нӕм бахатыдысты хъӕуы. Адӕм, хъӕуы цӕрджытӕ кӕсӕг мах уыцы фӕндагыл сӕм мӕнӕ цӕмӕй растдӕр дзӕбӕх хистӕртӕн бахатыдыстӕм ӕмӕ растдӕр дзӕбӕх хъуыддаг, дзӕбӕх фӕндаг сырӕзтис. Цхинвалы районы администрацийы сӕргълӕууӕг Бӕззаты Инал Къостайыхъӕуы цӕрджыты номӕй бузныджы ныхӕстӕ загъта, ацы проект сыххӕст кӕнын кӕй фӕрцы бантыст, уыдонӕн. Бузныджы ныхӕстӕ мӕ фӕнды зӕгъын, абон мӕ насы хорз хабар чидӕриддӕр сарӕзта, сымах чи бацӕттӕ кодта, уыдонӕн. Стыр бузныг мӕ фӕнды зӕгъын, мӕ насы асфальт арӕзт кӕй ӕрцыдис. Ацы асфальты фӕрцы хъӕу дӕр, хъӕуы цӕрджытӕн дӕр гыццыл фенцондӕр уыдзӕнис. Ӕнцондӕр у хъуыддаг ӕмӕ ардӕм цӕугӕ кусджытӕ сӕхуыдтӕг дӕр асфальт фӕндагыл нӕ цыдысты, сӕ машинӕтӕ дӕр гыццыл уӕззау уавӕрты цыдысты, рыгы бын кодтой адӕм дӕр. Абоны боныджы уыцы хабӕрттӕ нал ис. Адӕмы номӕй уын зӕгъын бузныг, куыд мӕхуыдтӕг Цъунары къабӕзты сӕрӕг афтӕ стыр бузныг уын. Коллективы номӕй дӕр мӕ, мӕхи номӕй дӕр мӕ фӕнды стыр бузныг. Мӕнӕ асфальт чи рывӕрдта, уыдонӕн. Ӕвдабоны иу цъыфы мах та ардыгӕй уалӕ КПП-мӕ сапогты мидӕг цыдыстӕм. Рыг сом уыдис мӕ хъӕуы цӕрджытӕ дӕр ид кодтой, хъаст кодтой. Мӕ ацтӕккӕ хъӕуы адӕм сӕ пароктӕ дӕр сын сарӕзтой. Канализаци, асфальт, налдӕр сӕм сомыдзи, налдӕр рыг. Мӕ хъӕуы адӕм цӕрджытӕ ӕз куыд Цъунары цӕрӕг, афтӕ мын хъӕуы цӕрджытӕ загътой, цӕмӕй стыр бузныг зӕгъон. Чидӕриддӕр куыста мӕнӕ ацы проектыл, уыдонӕн. Уазджытӕн организацигонд ӕрцыд концертон программӕ дӕр. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕн та баконд ӕрцыдысты чысыл лӕвӕрттӕ. Фӕндаджы арӕзтадӕн финансон фӕрӕзтӕ рахицӕн кодта инвестор. Ӕппӕт куыстытӕ та сыххӕст кодта бынӕттон компани Осавтодор. Дыргъдон Южный сад алы аз дӕр Уӕрӕсемӕ арвиты бирӕ фӕткъуытӕ. Йӕ фӕзуат 115 гектары кӕмӕн у, уыцы дыргъдоны зайынц ӕхсӕз хуызы фӕткъуытӕ. Чертхъоты Регина, Бететы Алим, Харебаты Арнольд, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Президент Гаглойты Алан Тейларвыста йӕ абхазаг коллегӕ Бадра Гумбамӕ Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы рухс нӕмттӕ мысӕн боны фӕдыл. 14 август Абхазы историйы фыст ӕрцыд куыд уӕ адӕмы Фыдыбӕстӕйон хӕсты райдианы бон, афтӕ. Ацы хъыджы бон ирон адӕм уемӕ дих кӕнынц уӕрыст ӕмӕ сӕ рухс нӕмттӕ арӕм Фыдыбӕстӕйы сӕрыл хъӕбатырӕй чи фӕмард, уыдонӕн. Кад кӕнӕм уӕлахиздзаутӕн ӕмӕ абон уӕ бӕстӕйы размӕцыды чи архайы, ӕппӕт уыдонӕн. Абхазы республикӕйӕн нӕ зӕрдӕ зӕгъы сабырады ӕмӕ размӕцыды фӕндиӕгтӕ, дзырдӕуы телы. 33 азы размӕ, 14 августы, Гуырдзыстоны национ гварди бабырста Абхазы республикӕмӕ. Афтӕ райдыдта Абхазы адӕмы фыдыбӕстӕйон хӕст, кӕцы фӕцис ацы бӕстӕйы адӕмы фӕуӕлахизӕй. Уӕды цаутӕ ӕрымысӕм нӕ уацхӕссӕг Плиты Янаимӕ. 1990 азы 14 июлы Хуссар Ирыстоны территоримӕ сабырад бахъахъхъӕныны фӕдыл ӕмхӕццӕ тыхтӕ баконд куы ӕрцыдысты, уӕд хӕстон архайдтытӕ фӕсабырдӕр сты ӕмӕ уӕд та Гуырдзыстон сфӕнд кодта Абхазы ныхмӕ хӕст расидын. 33 азы размӕ 14 августы 1992 азы курортон сезон йӕ тӕмӕны куы уыд, уӕд Гуырдзыстоны национ гвардийы къордтӕ ӕфсӕнвӕндаг бахъахъхъӕныны ӕфсон бабырстой Абхазы территоримӕ. Уыцы бон Абхазы парламенты депутаттӕ хъавыдысты Гуырдзыстонимӕ федеративон ахастыты фӕдыл бадзырды проектыл ӕртӕрхон кӕнын. Сами хотят говорить только на языке пушек и автоматов. Этот трудный для нашей Родины час я обращаюсь к каждому ее гражданину, какой бы он национальности ни был, встаньте на защиту Абхазии. Абхазы ныхмӕ хӕсты хайад истой 2000 гвардионы бӕрц бронетехникӕйы, 58 иуӕджы, бирӕнымӕц артиллери. Абхазы оккупаци райдыдта Гуырдзыстоны баиугонд нациты организацимӕ куы айстой, уымӕй дыууӕ къуырийы фӕстӕ. Райдыдта тугкалӕн хӕст, кӕцы ахаста 413 боны ӕмӕ фӕцис 1993 азы 30 сентябры Абхазы уӕлахизӕй. Хуссарирыстойнаг бархионтӕ уӕхски-уӕхск хӕцыдысты Абхазы адӕмимӕ гуырдзиаг фашистты ныхмӕ. Абхазаг хӕсты ирон хъайтартӕ ӕрымысыдысты, куыд вазыгджын фӕндагыл сӕ бахъуыд цӕуын, цӕмӕй гуырдзиӕгтӕ цы территоритӕ бацахстой, уыдон фӕрсты абхазаг хӕстонтӕм фӕхӕццӕ уыдаиккой, уый тыххӕй. Хуссарирыстойнаг бархионты къордтӕй сӕ иуы сконды уыд Цхуырбаты Иван дӕр. Тыхджын бахъардтой нӕхи лӕппутӕн дӕр, нӕхи адӕммӕ дӕр. Гыццылӕй стырмӕ цыдӕриддӕр фӕсивӕд уыди, уыдон ӕртымбыл сты. Алчидӕр йӕхи бӕрцтӕ алкӕй дӕр фӕндыдис. Фӕлӕ охам боле сӕттаджы чи уыди лӕппутӕ, уыдоны текстилы районӕй уыдис лӕппутӕ горӕтӕн йӕхи мидӕгӕй Дыргуисӕй, Цорзӕй, уыцы хистӕртӕ уыди Хуыбылты лӕппу Хуыбылты Воле. Кӕсы сӕгӕй дӕр, имӕ чи хӕсыди, уыдонӕй тыхджын бирӕ сыди дӕлӕмӕ дӕр имӕ. Сӕугӕ кодтой офтӕр, ссарӕн уыди, никӕсӕй бахизӕн нӕ уыди, фӕлӕ офтӕр кӕлдӕрты хӕхтыл поскучча кодтой мӕ хӕулты охыстысты, черкескоты бохсыдысты, ушин тумбойум хӕхтыл вӕлӕт къохӕй. Машина кӕй ушиди, юм бошиди, масасте бойдӕдтой уӕлӕмӕ, уӕлӕмӕ бушин. Бохыстысты, тынг фыдӕбӕттӕй, мигӕнӕн ӕндӕрӕстӕй тӕрсӕн уыди фӕхостой. Хуссар Ирыстонӕй Джиоты Аланы къорд уыд Абхазы хӕцӕг бархионтӕй иууыл стырдӕр. Именно дӕр зын уавӕры иу кӕм хабӕрттӕ уыди, ӕвдӕм ис баппар, ну, больше ӕвисе иса направление иса сӕвӕрдтой. Нӕ лӕппутӕ сӕхи уым дӕр равдыстой, в общем, шыгӕнӕн уыди мӕ шыгӕнӕн нӕ уыди. Фенын кодтой сӕгӕй дӕр мӕнӕ хӕххонмӕ, Джейбогмӕ ирон лӕппутӕ куыд хӕссын афтӕ сын, в общем, пример дӕр сын фенын кодтой бирӕ хъуыддӕгты мидӕг. Абхазы президент Бадра Гунба хӕсты райдианыл 33 азы цы хӕсты фӕдыл адӕммӕ йӕ ӕрсидты банысан кодта бархион къордты архайды нысаниуӕг. Мах ӕнустӕм бузныг уыдзыстӕм бархионтӕй, кӕцытӕ нӕм ӕххуысмӕ фӕзындысты сӕ зӕрдӕйы фӕндонмӕ гӕсгӕ, банысан кодта Абхазы президент. Эта трагическая дата навсегда останется в памяти и в истории народа Абхазии. Мы о ней никогда не забудем. Сегодня здесь мы видим наших братьев-добровольцев, которые прошли в самый тяжелый период времени. Именно единение, сплочение вокруг идеи сохранения народа Абхазии и абхазского государства сберегло нас и сохранило наш народ. 14 августы Абхазы ӕппӕт горӕттӕ ӕмӕ районты дидинтӕ ӕмӕ веноктӕ ӕвӕрд ӕрцыдысты хӕсты фӕмардуӕвджыты ингӕнтыл ӕмӕ сӕ номыл цыртытыл. Плитиана Бететалим, информацион рауагъдабон. 70 адӕймаджы онг ацы аз ифтонг ӕрцӕудзысты пенситӕй, уый тыххӕй фехъусын кодтой Уӕлвӕткон уавӕрты министрады минӕвӕрттӕ пресс-конференцийы. Президенты хӕслӕвӕрдмӕ гӕсгӕ иуварс ӕрцыд министрады бирӕазон проблемӕ ӕмӕ ныфс бавӕрӕн ис, скъуыддзаг кӕй ӕрцӕудзысты ӕндӕр проблемон фарстытӕ дӕр. Журналистты хсӕн уыд нӕ уацхӕссӕг Кокойты Анжела. Скъуыддзаг ӕрцыд Уӕлвӕткон уавӕрты министрады сӕрмагонд скондӕй пенсийӕ сифтонг кӕныны фарст. Уый фӕдыл пресс-конференцийы фехъусын кодтой министрады минӕвӕрттӕ. Ацы фарст актуалон уыд уӕлвӕткон ведомствӕйы сырӕзтӕй фӕстӕмӕ. 2023-ӕм азмӕ сӕрмагонд скондӕн йӕ фылдӕр систы пенси кӕнӕ пенсийы размӕйы кары кусджытӕ. Фӕлӕ сӕ пенсийы ӕмбӕлон ӕгъдауӕй арвитын фӕзын ис. Ацы актуалон фарсты фӕдыл дзырд цыд президент Гаглойты Аланимӕ дӕр. Ӕмӕ ӕркастысты Уӕрӕсейы Федерацийы хицауадимӕ кусӕгон фембӕлдты рӕстӕджы сӕ уырыссаг коллегӕты хайадистӕй. С приходом Ибрагима Алимбеговича была создана в министерстве рабочая группа, которая работала над этим вопросом. Также было доложено президенту об этой сложной ситуации. Президент взял это на личный контроль, и с тех пор началась работа над этим вопросом. Вот. Конечно, было обращение в Российскую Федерацию, были задействованы, это в первую очередь, конечно, МЧС Российской Федерации, Министерство финансов, правительство Российской Федерации, ну и с нашей стороны соответствующие ведомства, все они активно нам помогали в этом вопросе. Что я хочу отметить и поблагодарить их всех. Стыр куыст бакӕныны фӕстиуӕгӕн уый нымӕцы закъонон ӕгъдауӕй дӕр Уӕлвӕткон уавӕрты министрады структурӕйы баконд ӕрцыд ӕфсӕддон службӕ. Над этим вопросом началась работа, в связи с чем были подготовлены поправки в законы, пять законов. Хотите, я вам, это закон об обороне, о воинской обязанности и военной службе, о гражданской обороне, о пожарной безопасности и о пенсионном обеспечении военнослужащих. Вот эти законы, спасибо парламентариям, они тоже хорошо поработали, были внесены законы, изменения в законы. Вот. Затем последовали указы президента, что касалось это, чтобы ввести военную службу в структуре МЧС, это также о структуре, новой штатной структуре и о утверждении перечня воинских должностей. Вот эти законы были подписаны президентом, вступили в силу, и в МЧС Южной Осетии организовалась военная служба. Министры хӕдивӕг Санахъоты Руслан куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ ныры рӕстӕджы растдӕр министрады ӕфсӕддон службӕгӕнджытӕн закъонмӕ гӕсгӕ лӕвӕрд ӕрцыд бафидаргонд пенсион статус дӕр. Пенсионер военнослужащий может выйти на пенсию в трех случаях. Это первый по выслуге лет, это 20 лет выслуги или 25 лет совместного стажа гражданского и военного. Может выйти на пенсию по инвалидности и по потере кормильца. Ну, а насчет размеров пенсии могу сказать, что пенсия наших сотрудников, которые уже вышли на пенсию и перенесли свои пенсионные дела в Российскую Федерацию, у них она до 50% выше, чем Уӕлвӕткон уавӕрты министрады кусджытӕ сӕ пенситӕ фидар кӕндзысты Хъахъхъӕнынады министрады дӕлбарӕвӕг Пенсион фонды уылты. Снысангонд пенсийы бӕрц бӕлвырдгонд цӕудзӕн алкӕцы кусӕгӕн дӕр хицӕнӕй. Нымад цӕудзысты йӕ куыстмызд, йӕ цинтӕм гӕсгӕ фиддонтӕ ӕмӕ цал азы бакуыста, уыдон нымӕцмӕ гӕсгӕ фиддонтӕ хынцгӕ. Ныры рӕстӕджы министрады 17 кусӕджы рацыдысты пенсийы, уыдонӕй 12 сӕ пенситӕ ахастой Уӕрӕсейы Федерацимӕ. Все 17 мы местную пенсию получили. Те, которые перенесли, 12 человек, у них уже пенсия начислена. 5 человек уже получили, остальных начислено, они уже в начале месяца следующего получат. Развӕлгъау бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ пенсиисджыты нымӕц ацы аз суыдзӕн 70 адӕймаджы онг. Пресс-конференцийы дзырд цыд техникон ифтонгады фарсты фӕдыл дӕр. Уӕрӕсейы Федерацийы Уӕлвӕткон уавӕрты министрад фӕнд кӕны йӕ хуссарирыстойнаг коллегӕтӕн сӕрмагонд техникӕ 40 иуӕджы ӕрӕрвитын. Министры фыццаг хӕдивӕг Бестауты Ацӕмӕзы ныхӕстӕм гӕсгӕ фӕстаг хатт техникӕ ифтонг ӕрцыдысты 2013 азы ӕмӕ ныры рӕстӕджы уый у цалцӕг кӕнинаг. Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы министрадты хсӕн ӕмгуысткӕнынады фӕрцы бафыст ӕрцыд бадзырд ног техникӕ сӕ сифтонг кӕныны фӕдыл. В ближайшее время список окончательно будет утвержден, и уже потом можно переходить к вопросу поставок этой техники. Тех задания уже нам были направлены, тех задания на каждую единицу из этой техники. Они Обсуждалась каждая согласовывались с нами, и мы обратно согласовали и направили в Российскую Федерацию нашим коллегам. Уымӕй уӕлдай ма сӕ зӕрды ис министрады автопарчы техникӕ 17 иуӕджы сцалцӕг кӕнын. Уӕлвӕткон уавӕрты министры хӕдивджытӕ банысан кодтой, зӕгъгӕ, министрады куыстыл ӕвӕрццагӕй чи ӕндавы, уыцы актуалон хӕсты нымӕцы ис куыстмызд фӕфылдӕр кӕнын дӕр. Ацы фарст раразмӕ кодта министр Гассеты Ибрагим. МЧС России полностью нас поддержала и понимает, что это очень ключевой вопрос. Этот вопрос обсуждался и с президентом, и направлен правительство Республики Южная Осетия направило в Российскую Федерацию вопрос обращения о проработке данного вопроса. Хочу отметить, что всегда мы находим полную поддержку со стороны наших коллег из Российской Федерации. Иумӕйагӕй сисгӕ министрад йӕ куыст ӕххӕст кӕны штатон режимы, оперативонӕй сыххӕст кӕны йӕ архайд ӕппӕт бадзырдты фӕдыл дӕр. Азы мидӕг кусджытӕ 749 хатты оперативонӕй ацыдысты ӕххуысмӕ. Уыдон нымӕцы аварион ирвӕзынгӕнӕн куыстыты, афтӕ ма хицӕн ӕмвӕзадыл вазыгджын зынгсивӕрзтытӕ ахуыссын кӕныны фӕдыл дӕр. Кроме того, вы прекрасно знаете, что наши сотрудники уезжают очень много по обращениям граждан. Это спил аварийных деревьев, это элементарно достать кошку там с дерева, с чердака. Причем потом очень-очень люди бывают благодарны, и к нам поступают очень такие обращения. Что Это классика Да. Вот. Поэтому вот много у нас это и инженерно-саперная разведка, несмотря на работу лидеров, продолжаются находиться на территории Южной Осетии взрывоопасные предметы. Наши саперы практически тоже, ну, если не день, через день обязательно выезжают на изъятие вот этих взрывоопасных предметов. Аскъуыддзаг кӕныны ӕмвӕзадыл чи сты, уыцы проблемӕтӕм нӕ кӕсгӕ, куысты сӕйраг принцип уӕддӕр у уӕлвӕткон цау ма руадзын, аирвӕзын кӕнын, ӕххуысмӕ ацӕуын, банысангонд ӕрцыд пресс-конференцийы кӕронбӕттӕны. Кокойты Анжела, Куыдзеты Азӕмӕт, Куымӕридтаты Фатима, информацион рауагъд «Абон». Архайдтой зын уавӕрты, фӕлӕ сӕ куыст сыххӕст кодтой цӕсгомджынӕй. Ирыстоны рӕсугъддӕр къуымтӕй сӕ иу Димыргоммӕ дӕр арӕзт ӕрцыд хӕрзвадат фӕндаг. Ныр ацы рӕсугъд бынат бабӕрӕг кӕнын кӕй бафӕнда, уыдонӕн ныхдуртӕ нӕ уыдзӕн нӕдӕр фӕндагыл, нӕдӕр доны сӕрты хизгӕйӕ. Аразджыты архайд бынат федта нӕ исӕн къорд. Популярон туристон маршрут ӕмӕ бынӕттон цӕрджыты уарзон улӕфӕн бынат Дзимыры коммӕ фӕндаг ӕмбӕлон уагмӕ конд ӕрцыд. 3 боны мидӕг Ленингоры районы администрацийы коммуналон службӕтӕ цӕсгомджын куыст бакодтой зын уавӕрты фӕндагон бастдзинад сног кӕныны фӕдыл. Работы выполнялись в труднодоступной горной местности, восстанавливая дорогу со сложным рельефом. А так как она расположена в оползневой зоне, она подвержена разрушению из-за сильных дождей, что приводит к сходу селей, и потоки воды смывают деревья, и это затрудняет дальнейшее движение автотранспорта. Цӕугӕдоны сӕртыл дыууӕ бынаты дӕр арӕзт ӕрцыдысты уавӕртӕ хӕдтулгӕты ахизынӕн. Ленингоры районы администрацийы сӕргълӕууӕг бузныджы ныхӕстӕ загъта цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарады кусджытӕн сӕ бакӕнгӕ куысты тыххӕй. Ныр хӕхтӕм цӕуын ӕмӕ уым улӕфын чи уарзы, уыдонӕн фадат уыдзӕн ацы рӕсугъд ком бабӕрӕг кӕнынӕн. Дзимыргом аккагӕй нымад цӕуы Хуссар Ирыстоны рӕсугъддӕр бынӕттӕй сӕ иуыл. Сӕрды ардӕм фӕцӕуынц куыд бынӕттон цӕрджытӕ, афтӕ туристтӕ дӕр. Уыдон бабӕрӕг кӕнынц фаззон цӕттӕ, Сырх хох ӕмӕ йӕ цъуппыл уӕвӕг рагон кувӕндон Сырх дзуар. Дорога сейчас находится в хорошем состоянии, проходима для внедорожников. Восстановлен доступ и к расположенному в Димырском ущелье целебному источнику, который пользуется большой популярностью благодаря своим целебным свойствам. Дзимыры коммӕ фӕндаг ахафыны фӕдыл куыстытӕ Ленингоры районы администрацийы коммуналон службӕтӕ алы аз дӕр сыххӕст кӕнынц стыр къӕвдаты сезоны фӕстӕ. Плиты Яна, Кокойты Анжела, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Нӕ республикӕйы хӕдбардзинад Уӕрӕсейы Федераци куы банымадта, уый цытӕн 19 августы Цхинвалы уагъд ӕрцӕудзӕн республикӕйы президенты Кубок рамбулыны сӕрыл футболӕй ӕрвылазон республикон турнир. Ерысты хайад райсыны фӕдыл куырдиат бадӕттын хъӕуы 8 августы онг. Хайадисджытӕ хӕсджын сты ӕнӕмӕнгхъӕуӕг медицинон бӕлвырдгӕнӕн дӕр бавдисын. Командӕйы сконды хъуамӕ уа 15 хъазӕджы ӕмӕ тренер. Команды, занявшие призовые места, будут награждаться кубками и медалями соответствующих степеней. И победителей и призеров также ждут денежные вознаграждения от президента Республики Южная Осетия. Турнир стал таким традиционным, ежегодным, и каждый год турнир собирает всех любителей спорта. Каждый год турнир получается таким масштабным, так как все округа нашего города, районы и силовые структуры принимают самое активное участие. Ӕмӕ уӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм 15 августы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ирд боныгъӕд уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй дон 6, ӕхсӕвы 15 градусы. Ирд уыдзӕн Дзауы районы дӕр уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй дон 3, ӕхсӕвы 13 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕн Къуайсайы дӕр уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй дыууӕ иу, ӕхсӕвы 10 градусы. Ленингоры районы дӕр ирд боныгъӕд уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй дон 7, ӕхсӕвы 14 градусы. Ирд уыдзӕн нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй дон 6, ӕхсӕвы 14 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Албон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ.